Traer eventos como The Sound of Q-Dance a Chile nos motiva mucho. La idea es romper esquemas y empujar los límites. The Sound of Q-Dance se caracteriza por la espectacularidad de sus escenarios. Se trata de estructuras impresionantes que se complementan con atractivas decoraciones. The clouds have gone away. La verdad es que fue impresionante la energía que se armaba en Mysteryland, en el escenario de Q-Dance, y ahí fue cuando escuché el hardstyle y empecé a disfrutarlo. Que llegue a Chile The Sound of the Q-Dance es una tremenda oportunidad para ver un tremendo show que la rompe en todo el mundo. En Mysteryland nos dimos cuenta que el hardstyle y la puesta en escena de Q-Dance gustaba mucho. Fue por eso que decidimos traer un evento 100% hardstyle a Chile. El desafío técnico no es menor. Utilizamos luces, láser, pirotecnia, efectos especiales y video, lo que transforma a Sound of Q-Dance como un evento único. Bueno, ahora que sé que viene The Sound of Q-Dance, estoy esperando así que pasen los días rápido para poder vivir de nuevo esa buena energía. Les cuento que el 5 de octubre van a estar en Los Ángeles, California, y atención, 6 días después van a llegar a nuestro país, en donde vamos a poder disfrutar obviamente esta gran puesta en escena que hace The Sound of Q-Dance.